Kadumani rally sing TIS by Tripura Indigenous Student Federation je Bubagra by kaisa announce khlaijak kaisa allied organization Tripura mo thani dini oboma khlaimani karona kai sing depo rally kam sing Kadumani bandama khlaimani karona ke BBMC Dechin College Agartala Rajakot Jagawa tongmani a jagawa sing Miani sini sing syarat sing Tripura sing college je rungsum tongnai rongni bagine kaisa save donani bagine rui tongo abong ke kaisa admission desk ja jagawa joto rungsumnai student rongno suba khlaio admission khlainani bagine borongno bebak dial rongni bagine ke bahke kag rana hai ke bahke admission kaham keri manai sini borok ni bagine sing samu khlaimani khlai tongo sara Tripura omo haikeno so BBMC obo sini TISF ringai sing community khauni sing a jaga mani miani gotna ke kununglia sing mia hai salo mani ke tinai a salo ke di porjorane just 12ta hai 11ta haitam 11ta 12ta haitam punga ke sini borokno sini kubuni bosong wanji bosong ni borok hai ke ba ABC be mili wine borok amsa ke mili wine sini borokno butok khlaika abuni bisingo kobangno junjalni bisingo butok khlaija kangke baksa kharima thangka baksa yokha tai khorong ni ke boro councilor telangine romi chobine bukha borongno yagrok thri phairka tai bokrok bukha tai yam sungrok suka bohogrok latirka la thabai kobangma phipung busam khlainai borong council sigi bukha abuni bagine sing ini Kadumani rally collection khlainai ko ang matro sung khorok noino sung tau dibi hospital ri hojak blaino emergency ni bagine sung hotat roma lalia sabu buja kha kubuni hayapano sini borong ni bisingo sungni tongnai TISF ni adong songtai sungnai rok abrong no buja ko nei sung tabu khobor mangkha aji council bisin khorok bumung disclose khlaya ko sung sasuk maya ko tabu emergency mo talangjak bono abuni bagine sung bo sasuk maya hotat sung khobor khna gangte no Kadumani rally sung khlainai bagine o bijini karone sung bung nahar maya sung joto Tripura sarok ngakai sini ono no phaibe jahato Tripura aro asubi tongkhangke joto help wa Tripura no kangke joto rungsungnai Tripura sarok joto no aro na abugui phayongke joto Tripura sini bising tino admission khlai tongmani abunu kena nangjage wanji bosong alada nogo tongnai dugan party tongnai ama hai borok se involve khainai ABP rok bai thanchaka minungune sini borong no butok khlainai admission lorai porai khlaimani sung nukha